Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna lanahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mana pajang kata kah? Ih, baik, seorang ada turun malam. Empat orang ya. Hafiz mana? Bes minta maaf lah kalau baca nahu lah. Yang ini ya nahu juga kita mainnya PS besar. Bahkan mengamalkan nahu. Qala al-musannif rahimahullah, berkata pengarang Imam Nawawi lah, minhajnya dulu kita baca. Fa idzan qata'a halla yahillu bina mudha'ab yubna 'ala al-fathah lam yahilla qabla al-ghusli ghairu as-sawmi wat talaqi fayahillani lintifa'i mani'il awwal wal ma'na alladhi hurima lahu as-sani walabzatu talaq zadaha 'ala al-muharrar qala innaha ziyadatun hasanatun. Dan ini masalah orang haid semalam lah. Lalu apabila putus ay al-haidu, tuntung dah haidnya 7 hari, atau tuntung haidnya sehari, atau 15 hari, atau 10 hari bisa aja juga, nah, atau 3 hari bisa aja lah. Nah, yang penting jangan kurang daripada 24 jam lah, sehari semalaman tuh, nah 24 jam lah. Nah, karena minimal haid itu 24 jam, atau 3 hari juga, tapi dihitung darahnya itu dalam keluar itu 8 jam per hari, 3 hari 24 jam, nah bisa juga. Apabila terputus oleh haid, lam yahilla, kada halal qablal ghusli, sebelum mandi. Nah, kada halal mun beluman mandi lah. Ngapa kada halal? Mimma hurima, dari apa yang sudah diharamkan. Jadi kada dihalalkan, nang diharamkan, seperti sembahyang, seperti masuk masjid, seperti jima lah, membaca Quran, membawa Quran, menyentuh Quran. Nah, semua itu diharamkan. Walaupun ini sudah stop dari haidnya, tapi belum mandi lagi. Nah, ghairu saumi wat talaqi, selain puasa dan talak. Mbah Bang, payahillani, dan halal keduanya itu puasa dan talak, walaupun masih dalam keadaan junub dan belum mandi. Nah, ada bapak, ayo orang nih stop haidnya itu anggap jam 4 subuh, sudah stop haidnya, beluman mandinya bersahur langsung itu. Nah, sampai hendak sembahyang subuh jam 5 mandinya. Nah, itu kan bapak lah, sah aja puasanya. Wat talaqi, dan boleh menjatuhkan talak, halal. Nah, karena talak itu ada talak yang diharamkan. Kapan? Ketika mentalak seorang perempuan atau istri nang istrinya sedang dalam keadaan haid. Nah, itu haram. Makanya disebut dengan talak bid'i lah. Karena memperlambat masa iddah perempuan. Jadi udah boleh lah, apalagi nama menggantung tuh. Menggantung bini kadang ditalak kada, apa kada, diungkusi kada, apa kada.
Fayahillani halal keduanya itu walaupun belum dalam mandi. Puasa boleh belum mandi junub. Dijatuhkan talak halal juga. Liintifa'i mani'il awal, karena tertiada ternapi hilang maneknya nang pertama. Apa itu? Manek yang pertama tadi dalam keadaan haid. Ya kalak. Nah itu. Tapi putus haidnya napi sudah. Cuman masalahnya apa? Junub aja lagi belum. Wal ma'na alladhi hurimalahu asani, nang makna nang diharamkan baginya itu sebelum mandi, nang mimma hurimadri asani, nang kedua yaitu mandi. Mun sudah mandi hilang juga maneknya, manek nang kedua. Belum mandi kan wajib mandi kan. Sudah mandi kada apa-apa lagi inya. Kada apa-apa lagi sembahyang, kada apa-apa lagi inya itu menyentuh baca Al-Qur'an atau membawa Al-Qur'an, mushaf maksudnya lah. Tetek walabzatut talaq, dan bermula lafaz talak. Ada kata ghairu saumi wat talaqi. Nah, talak itu tuh zadaha 'alal muharrarah. Imam Nawawi menambahkan dalam Minhaj Sidin lafaz itu menambahi atas muharrarah. Di muharrarah enggak ada talak. Wa qala, dan beliau berkomentar Imam Nawawi, innaha ziyadatun hasanatun, tambahan itu bagus di Sidin. Lah, bagus. Nah, karena tanya sesuai, memanglah sesuai syar'i, bagus saya. Tek. Kemudian habis sudah kisah haid. Wal istihadah. Nah, tolak. Dan kemudian istihadah. Ini darah penyakit lah, darah penyakit. Atau darah fasad. Cuman biasa istihadah ini perempuan yang sudah mengalami balik, masih keluar di luar masa haid dan nifas, itu dinamakan istihadah. Kalau fasad itu darah perempuan yang keluar sebelum usia balik. Nah, semalam itu dinamakan darah fasad. Ya, tapi ada juga menggunakan istilah walaupun sudah balik belakang fasad, bisa juga Pak ya. Bisa juga. Intinya hiya ayyujawizad dam asar al-haid wa istamir, bahwa melampaui oleh darah itu bekas haid. Anggap haid berapa hari? Standar 7 hari. Itu tahunya Pak Hem? Pengalaman soalnya. Nah, melampaui dari 7 hari itu wa yastamiru, dan berkekalan 8, 9, 10 atau 15 hari sudah. Nah, 7 hari sudah 24 jam dihitung habis sudah. Lah 7 hari, 8 hari, 9 hari, 10 hari, masih 10 hari, 11 hari, 12 hari, sampai 15 hari. Nah, itu maksimal masa keluar darah haid 15 hari. Masih keluar Pak Yai, masih keluar, berarti itu istihadah, artinya darah penyakit. Darah penyakit. Atau seminggu imbah 15 hari mata keluar darah penyakit juga, karena haid kada mungkin 2 kali dalam sebulan. Nah, itu kan tinggal masa-masa tahurin ya lagi. 15 hari sudah haid, berarti 15 hari ke depan itu dianggap itu masa suci lah. Nang ngalihnya itu kabi menyelayak. Ngalih ini permasalahannya. Memangnya 15 hari umpama haid, seminggu kada haid, 10 hari kada keluar darah. Kenapa hari setelah 15 hari haid, hari ke-11? Amun darah kebiasaannya golibnya itu bukan haid, tapi ngini mate inyan itu lantaran ketidakseimbangan hormon. Nah, lalu keluar darah, dideteksi darah itu warnanya merah gelap, bukan darah segar, merah gelap. Nah, itu mengindikasikan darah itu darah haid. Nah, kemudian itu apakah haid atau istihadah? Nah, ini ngalih ini ngalih. Menurut ini nyaman bang ya kalau bidan ke dokter spesialis kandungan aku aja tuh. Nah, jadi itu dihitung enak. Aku pernah betakon itulah. Pernah betakon aku lawan siapa dulu lah? Lawan seorang bidan ujar sidin itu. Inya bisa aja Pak airnya lah. Inya keluarga juga bang lah, keluarga aja. Tuh aja.
Sing berenakan yo lihat lah. Jadi itu baiknya Pak Ustadz tehnya bisa aja perempuan tuh haid itu jadinya berubah masanya, berubah siklusnya. Biasanya tanggal 1 sampai 15 haid, berarti 16 sampai 30 masa suci. Nah bisa aja di tanggal 25 Ramadan haid. Nah tapi kan setelahnya mulai tanggal 25 betaros itu perubahan siklus ngarannya. Lantaran apa? Bisa lantaran tak salah minum obat KB. Nah kayak disambung orang atau kayak apa tuh lah. Kan wah ini ada suntiknya atau obatnya, sedang saya kira perempuan tuh jangan haid. Ada seperti bolehkah? Boleh hai kalau darurat kayak orang berhaji. Ya lah orang berumrah berhaji itu nah. Boleh. Ada suntiknya tak? Nang alinya tuh baratan tawaf tuh yang keluar darah. Ya kan diharamkan lah orang haid tawaf deh. Maka tawaf ifadah, tawaf rukun. Nah makanya ada ini obat atau suntik atau jenis apakah yang menghentikan keluar darah haid itu. Jadi itu perubahan siklusnya tuh betul. Terubah enak terubah biasanya tanggal 1 haid sampai umpama 50 hari atau 20 hari atau 50 hari ini menyetop darahnya itu. Nah karena 50 hari 1 tanggal 20 tanggal 20 karena bulan depan mulai terhitung haid lah bisa. Tapi nyaman aja sudah ini bidan kawa konsultasi nyaman lah. Pulakan bang ano kope. Ayo gini. Oi, kope. Di khadam nang asli itu tau lah, bini paguruan, ya lah itu asli. Siang malam itu sekedar bagian. Makanya ketika ikhlas, bini tuan guru tuh berkhadam, anaknya tuh menghasilkan, nang mau tuh hasil jadilah, jadi orang lah. Kayak pakai mukaddam tuh nah, kan bini sidin tuh. Hababah Zainab tuh kan sidin berkhadam lawan laki sidin luar biasa, makanya diisi orang anak 5 semuanya aulia besar wali Allah Ta'ala dan semua dzurriyyatnya wali-wali bertahan. Wal istihadah jarang kalau orang ziyadah beilang mati guru beilang kalau bini guru jarang lah. Bini gurunya anom hime kali. Kayak bini peguruan kita dia anom lagi aku sangalih mailangi kan mun sudah tuha kayak ibu bini ayah jamnean rancak aja aku mailangi tuha sih din lah lagian kada orang ya bini ayah jamne itu bapak itu anak abah aku sama 2 kali guru Maksum Mukhtar tuh dia guru Maksum Mukhtar tuh kaiku 10 sekali nah kaitan ibu sebut 2 kali ya aku lawan anak sini terus sebut 3 kali putra siapa sama ibu Ainun tuh ya jadi hitungannya ibu Ainun tuh anak sidin 2 kali juga kok nya ibu Ainun nih anak bini Anom daripada guru Maksum Mukhtar tuh nya murid dulu itu murid cuman ibu siapa dek ngarah sini dek nang arwah beri nang tuha mau bacaan aja nama mamanya ibu Ainun tuh siapa ibu Ibu Dinah kah? Ibu Dinah murid mengaji tuh jadi manyu barang boleh anu tuh manyu barang boleh baru kampung tuh manyu barang datang di kayu ngaji berkitab ngaji nahu bisa baca kitab maka ditahan nih kam yang ustad yang viral yang ceramah nang kada kakaruan tampuhnya lah lawan sih baca kitab udah tahan akhir baca kitab masih ngaji alim Jamil Sidin bini dan sudah mati kah sudah mati sok bini Tuhan tuh lah kan lagi karena kada sok ada bemadu juga lah sok bemadu mana nih Bu Ainun ada kitab Sidin tauhid di sini kan dibaca lah di Singapura dibaca orang kitab Sidin bahasa Arab
wa yastamirru dan berkekalan darah dari imbah haid tuh, nah keluar ada darah harus sejak darah itu melebihi daripada masa haid, nah itu namanya disebut istihadah. Nah jadinya apabila habis masa haidnya maka ini itu mandi wajib, mandi junub. Kan semalam nang mewajibkan mandi itu bukannya inqita'ul hadas semata kada, tapi apa masuk waktu sholat gitu loh mat. Imajmu semalam masuk waktu sholat, bukan hendak masuk waktu sholat, baik hendak sembahyang kan apa baik, mandi wajib kan wajib kadanya. Nah tapi ketika hendak sembahyang maka ini wajib mandi, nah, wajib mandi. Nah jadi mandi habis haid darahnya keluar itu wayastamiru itu hadasun daim, maka hukumnya tuh hadas yang berkekalan kasilisi. Nah, ada juga bacaan solsi ya, mun guru baca salis ya bang lah, kasolsi ada juga baca solsi itu seperti salis salis kita salismaan ya lah, ada bapaculan hingusnya pada yang salismaan tuh nak lakas ampih itu lah ada mandi belum makan nang likat-likat nang kantal-kantal tuh nah padas-padas tuh meh hingus tuh kepadesan mandi belum umai kamu keluar terus belum tuh mah bakunyong kayak belum tuh aku mandi belum terus ini sampai batok alhamdulillah. Ai selisil baul hukumnya sama selisil baul juga wahwa Allah yang kata pala tamna'us shalah, yaitu kada putus-putus darahnya itu pala tumna'u maka tidak ditegahkan akan orang nang mustahadah tadi as-saumu was-salatu puasa dan sembahyang wajib hukumnya, wajib hukumnya lid darurati alasan darurat kan kada kawa kada tuh pasti keluar terus kada nang kada cukup untuk sembahyang aja barang 10 menit nang kada keluar darah itu meh keluar terus. Nah lalu kayak apa hukumnya? Patagsilul mustahadah parjaha wa ta'assabah. Jadi orang perempuan yang kena penyakit mustahadah ini nang keluar darah atau plek-plek di kemaluan, maka ia wajib membasuh parjaha vaginanya wa ta'assabah dan ia balut dengan balutan dengan kain lah. Wujuban wajib hukumnya membalut itu dia bi anta syuddah bahwasanya mengikat lah mengikat bi anta syuddahu dengan bahwasanya orang perempuan ini mengikat akan itu farajnya ba'da hasywi masalan bi khirqatin masquqatit tarfain takhruju ahaduhuma ila batniha, setelah hasywihi membelahnya masalan dengan kain menyamakannya, hasywi ini menyamakan anak di tengah maaf lah memasukkannya ditapalakan kita ditempelkan kemana muha hamai itulah bi khirqatin dengan kain nang dibelah tarfain dua ujungnya kemudian takhruju ahaduhuma ila batnihima wal akhar ila sulbiha. Ikan bisa melihat orang mandi orang mati lah salah ahim misalnya nah kain digunting lalu dipotong kayaknya dipotong ujung ini jangan ditataki tinggal gesan talinya, nah di bawah dintu juga jadi atas nih gesan ke atas parot nih ke belang sulbi nah dijeret lawan kain nata tali guntingannya tadi bahari. Wah ini ada sudah apa ngarannya dek supek lurier apa lagi tuh ngarannya tak pakai sayap supaya terbang bisa juga lah ada sudah. Nah wajib tuh hukumnya. Nah jadi apabila ini anak sembahyang basuh dulu kemaluannya tutup lawan pembalut ya soptek watar bitu mikir katin engkau ikat akan dua ujungnya dengan kain tasyudu ala wasatnya apa tuh kaltikkah apa lah wa in ta'addad bisyadid tarakat amunnya merasa sulit ikat tuh kada sebi ikatan yang penting jangan gugur ya tadi soptek tadi lah diendak di sidik celana dalam dimasukkan ke dalam nah itu pangna supaya jangan gugur jangan diendak aja bisa gugur lah diendak. Jadi biasa dulu lah aku ingat lagi aku senawiyah dia rupanya orang tuh hajaran haid kan belem lah toh belem lah
pembalut tuh belem deh sebagian gugur rupanya paling mandak limnya mandak limnya tuh tak atas lalu berikut kan ada macam-macam lah habis ibu guru abut manuakan berisihakan ibu guru manuakan malah jadi kada bisa aja hanyaran rupanya berikut ngapa bu ya nah ikan tuh paling diibungin ilmunya macam-macam lah bes wa in kana damu qalilan yandafiu bil haswi fala hajal lisyat nah kalaunya darahnya itu sedikit kada merembes itu tertolak aja dengan dimasukkan ke dalam ditapalakan tadi maka kada perlu nang sampai diikat ke pinggang wa in kanat shaimatan tarakatul haswa naharan waqtasar ala shaddifih seandainya perempuan yang mustahadah tadi dalam keadaan puasa kan wajibnya kewajiban ibadah karena itu bukan hadas besar kada itu hadas kecil kayak kameh juga nah makanya itu cukup meninggalkan yang dimasukkan dari baik kenapa ini batal puasa dia kalau dimasukkan ke dalam situ nah cukupnya mengikat aja hendak ikat aja langsung ya pembalut nyaman benar inilah detek wa tawaddu'a dan hendaklah perempuan yang mustahadah tadi ia berwudu waktu shalah ketika masuk waktu sembahyang nah wajib tuh berwudu bila masuk waktu sembahyang azan wajib inya berwudu kal mutayammim seperti orang yang bertayamum juga wa tabadara biha taqlilan lil hadas dan ia bersegera biha dengan itu sembahyang cepat jangan mengupi-ngupi berokok mata kayak orang silisil baul juga lah nah kenapa taqlilan lil hadas karena meminimalisir hadas yang keluar ya lah kawah aja dikurangi kurangi jangan mantang-mantang dibolehkan salah hendaknya melambat-lambat tangan sekahananya sebanyak-banyak ada bapak jadi maafkan juga ini jangan nah maka arukhas la tata'addaan mawa dia sudah diberi keringanan tuh jangan ditawar kembali lah bismillahirrahmanirrahim bis mantap kopinya aku ring yang ngolahan nih ya Allah walau akhirat seandainya perempuan mustahadah tadi menunda sembahyang imbah baudu mesti ditundanya dibersihkannya tapalnya lo soptek baudu ditundanya tapi limas halatis sholah untuk kemaslahatan sembahyang seperti apa kaset tren seperti bebaju nutup aurat kan maslahat karena kada usah sembahyang tanpa menutup aurat wantidhari jamaatin dan seperti menunggu jamaah boleh nah, jamaah belum lambat jamaahnya tak ada nang bau was-was dia dangi lam yadurra kada mudarat itu apa tadi takhir tadilah nah kada apa nah wa illa ipayadurru nah wa illam limaslah wa illam yakun limaslahatin seandainya itu takhir bukan untuk kemaslahatan sembahyang maka mudarat kayak mengopi gitu ngapa mengopi berukuk ngapa berukuk ada faedahnya mama geus kemaslahatan maka mudarat namanya nah ini ala sahih menurut pendapat nang sahih wasani pendapat nang kedua la yadurru ada mudarat ada bapak menunda-nunda ada mudarat ya. Ini pendapat yang kedua mukabil sahih nggak mukabil sahih dhaif berarti kada boleh difatwakan babang nih bang ya mengisahkan dalam kal mutayammim kayak orang bertayamum tuh kan kada apa-apa lah nang penting syarat tayamum tuh masuk waktu tapi kada wajib bersegera nah kecuali orang daimul hadas kayak silisil baul silisil silisil madhi silisil wadi silisil apalagi nih mustahadah sama nah, jadi beda kias saja apabila mengias ke orang bertayamum menurut pendapat yang kedua apabila mengias nang wajib bersegera tadi
kada boleh menunda-nunda itu mengias kepada salis ya kelak. Salis kalau tidak ada ya kelak kan kasulsi ya kalau tidak kasalis ya. Bas wa yajibul wudu likulli fardin katayammum li baqail hadas. Wajib seseorang yang mustahadah yang darahnya keluar itu ia berwudu dalam setiap ingin melakukan sembahyang fardu. Kal mutayammim, bandingannya kayak orang bertayamum juga kan, tayamum satu kali fardu, hendak mengerja fardu berikutnya maka wajib pula ia bertayamum. Orang mustahadah itu juga satu kali fardu juga. Dahulu pernah dulu awas sudah waktu di Laos 20 lebih 15 tahun lebih lah tembangan tuh ada kawan dia takon ustad dia kayak apa aja orang nang kami dari isto maksudnya kayak sedisel bol tuh dek boleh kayaknya 2 kali baudu itu 2 kali sembahyang fardu ya joko kayak orang tayamum juga udah boleh bes. Kenapa wajib li baqail hadas? Karena hadasnya itu ada niatnya gini kada kawali rapil hadas hanya li istibahah, hanya untuk membolehkan sembahyang aja wanahui atau sebuah sembahyang sederajat semisal sembahyang. Jadi kada kawali rapil hadas karena hadasnya kada terangkat kan, terangkat hadas itu ba'dal inqita, setelah putus hadasnya itu. Kalau hadasnya masih keluar terus kayak hendak mengangkatkan hukum hadasnya aja keluar. Nah makanya niatnya itu li istibah hatis shalah, sekedar membolehkan sembahyang. Wakada seperti ini juga wajib mengulang wudu setiap ingin mengerjakan fardu, ingin sembahyang fardu. Orang nang mustahadah ini wajib tajdidul asabah, makanya menunjukkan khilafiyah tuh kaza kan, wajib memperbaharui mengganti perban atau pembalut tadi ganti juga himai. Nah bil asahhi menurut pendapat yang paling sahih itu sudah. Wa in lam tazul an mawdi'iha wala dhahara dam jawanibaha qiyasan ala tajdidil wudu. Sekalipun kada bergeser itu asabah pembalut tadi daripada tempat hadapan paginanya, masih subtek di situ berikit kada terpacul-pacul dia genak kada bergeser dan kada melewati dan kada nampak darah itu di sekelilingnya, artinya kada belepotan kemana-mana. Nah tetap wajib mengganti apabila hendak melakukan sembahyang. Kenapa? Kiasan, karena mengkiaskan ala tajdidil wudu atas orang yang mengulang wudunya. Orang mengulang wudu tuh batal kadang apa kada tetap lainnya besok wajib besok bertahan anggota 6 bes. Itu pendapat nang pertama nang paling asah, paling sahih. Wasani pendapat nang kedua khilaful asah, sahih, boleh masih diamal dan difatwakan. Ais la yajibu tajdiduha, kada wajib mengganti itu asabah, mengganti itu pembalut illa idza zalat an mawadhi'iha, kecuali bergeser daripada posisinya. Untuk di hadapan bergeser umumnya ke belakang. Alah kada belem. Zawalan lahu waqa', akan sebagai geseran baginya itu maudhi' lah waqa' nang terjadi. Jadi daripada posisinya nang asalnya itu, nah posisi asalnya itu di hadapan situ lah geser umat kaburit, nah bergeser. Nah ini wajib lah, wajib menurut dua pendapat inilah. Kada denang ittifaq sini, kada denang madakan kada wajibnya mengganti, wajib mengganti. Satu, au zaharat dam bi jawanibiha, atau darah itu ada nampak belepotan di samping-samping itu asabah, tak kasih itu kemari lah, nah, wajib juga mengganti mata. Wahai suqila bi tajdiha fatajdi ma yata'allaqu bi min ghusl farji wa ibdal afatana allati bi famih. Nah sekira-kira wajib mentajdid mengganti itu asabah, maka wajib pula memperbaharui apa yang berhubungan bihaitun asabah sebelum andak menempel pembalut subtek tadi. Apa sebelum wajib nyemat
membasuh kemaluan. Basuh juga kemaluannya sebelum mengganti itu. Basuh kemaluannya. Wa ibdal qutna allati bifamih, mengganti kapasnya wajib juga. Ya sudah pembalut sudah wajib pembalut. Bahari kan kada ada pembalut ya kalau bernyaman sudah ada pembalut ya wajib. Bes. Walau in qata'a damuha ba'da al-wudu'i wa lam ta'tadda qata'uhu wa 'auduhu aw i'taddat wa wasi'a zaman inqita' wudu'an was-salah wajabal wudu'. Bes. Seandainya melangkah inqata'a putus. Apa putus? Darah orang mustahadah tadi. Mustahadah keluar terus sekalinya putus darahnya tabila ba'dal wudu. Setelah wudu kan wudunya apa niatnya Pak? Istibahah. Ya kan? Karena darah masih ada. Nih selesai berwudu, darahnya itu stop, enggak ada lagi. Walam ta'tadda inqita'uhu. Lah. Dan ia belum pernah teradat ya kita, terbiasa putusnya darah seperti ini, wa'auduhu, dan kembali lagi darah itu. Ada biasa lagi itu mengalami. Au i'taddat zalika, atau teradat juga. Biasanya mustahadah tuh kada full, kada selalu terus menerus, bisa aja ada jedanya. Mungkin dia 2 jam, 3 jam atau sejam, kena keluar lagi, sejam jeda keluar lagi. Nah teradat kayak itu. Wa wasi'a zamanul inqita', dan luas masa jedanya itu biasa bila adat kebiasaannya tuh nah. Adat kebiasaan pribadinya tuh biasanya aku 2 jam bang jadinya. Cukup pada wasi'a wudu'an, cukup pada untuk sejam 2 jam itu, sejam langgap. Cukup lahnya berwudu sejam tuh deh. Cukup. Wassalah cukup baik. Cukup lah. Cukup. Wajabal wudu, wajib berwudu biasa baik. Kan? Kenapa? Nah, ada kali sini. Tidak. Alasannya dikarenakan wajib mengulang wudunya itu kenapa? Karena wudu yang pertama masih darah dalam keadaan keluar, itu niatnya istibahati shalah karena hadas masih ada. Nah, sehingga dibolehkan inya itu sembahyang dalam keadaan berhadas. Nah, dalam keadaan berhadas karena wudunya istibahah. Nah, tetapi kalau inya sudah stop darahnya itu keluar dan cukup untuk berwudu biasa lawan sembahyang, tapi kada berwudu biasa dibawanya sembahyang Pak ya. Wudu nang istibahah tadi. Sementara inya sembahyang kada keluar hadas. Nah, kada keluar hadas dan inya berwudu cukup aja, wajib inya waktu berwudu tuh cukup wajib inya mengulang wudu. Dalam jeda nang kada keluar darah tuh nah, sejam anggap kada keluar darah, wajib inya mengulang wudunya dan melakukan sembahyang. Apa niatnya? Basuh, imbah dibasuh bersihkan, maka niatnya itu liraf'il hadas, merangkatkan hadas. Kenapa terangkat? Karena hadasnya sudah kada keluar lagi Ramadan, sudah keluar lagi sudah. Stop sudah. Mengisahkan darah aja gitu lah. Tapi kada masuk ke hati juga. Ya Allah. Apanglah hukum lah. Nah, amma fil halatil ula, nah adapun pada keadaan yang pertama, mana keadaan pertama? In qata'a damuha ba'dal wudu wa lam ta'tadda inqita'u auduhu. Ada pernah lagi sebelumnya nya bayai. Biasanya bila keluar darah keluar terus, tak ada keluar lagi. Nah, ini pertama-tama nang itu belum terbiasa sebelumnya. Wajib inya berwudu biasa dan kemudian sembahyang. Nah, kenapa inya wajib berwudu? Nih alasan wajibal wudu li ihtimali syifa. Karena ada mengandung kemungkinan sembuh. Nah, warasa kok aku nijar kada keluar darah lagi jar. Karena kada biasa lagi sebelumnya kan. Kalau berbulik pulang kada tahu. Nah, wal aslu aidah asal adamu audid dam, ketiadaan kembali darah. Kan
nih tak stop darahnya keluar, kada keluar darahnya. Nah, sudah kada keluar, dalam posisi yang kada keluar nih, timbul keraguan, taburik pulang. Darah nih kadakah? Datang pulangkah? Adakah? Nah, di situ kan sebelum menentukan al asal al adamu, adatnya kada pernah lagi. Ada pernah keluar lagi darah aku jadinya nang datang biasa nih. Pertama mengalami bang lah. Nah, lalu al aslu al adamu, asalnya itu adamu ay adamu dam, ada keluar lagi darahnya. Nah, sudah. Lalu ini kayak orang sehat wajib berwudu, sembahyang. Nah, wudu nang kedua ini niatnya rafil hadas. Wa amma pisaniyah, adapun pada kasus yang kedua mana nang au i'tadat ya, teradat biasanya keluar darah, stop, darah istihadah penyakit tadi keluar, ada keluar lagi, cukupinya sembahyang nang wayah jedanya tadi, cukup jeda itu paham lah, terus jeda itu berhenti lah, berhenti. Waktu berhenti darah tadi cukup inya berwudu, cukup inya sembahyang, maka wajib wudu. Nah, kenapa alasannya? Bali imkani ada ibadah min ghairi muqarratil hadas, karena mungkin hajanya kau melaksanakan ibadah tanpa berbarengan lawan hadas. Berarti niatnya apa dalam berwudu? Harus rafil hadas. Itu. Detek. Paham enggak? Falau ada dam qabla imkanil wudu wassalah fil halataini fawuduhuma baqin bihalihi tusalli bih. Nah, permasalahannya kan tadi wudu kedua tadi ngapa mat? Rafil hadas. Ya lah. Kemungkinan terburuk keluarnya kayak itu kalau kita menimbang masalah tuh itu kemungkinan terburuk tuh ngapa? Seandainya kayak ini kayak apa antisipasinya? Nah, itulah. Gitu. Kalau ada dam, seandainya darah kembali qabla imkanil wudu wassalah. Kan yang kedua tadi wajib inya mengulang wudu dan mengulang sembahyang kalau darah itu berhenti. Nah, seandainya pengenang anggapannya berhenti ternyata darahnya keluar lagi sebelum tuntung berwudu, sebelum tuntung sembahyang. Nah, bil halatin ula wasani awuduha, maka wudunya istihadah tadi baqin bihalih, kekal dengan keadaannya, tusalli silakan sembahyang bihi dengan wudu nang baqin tadi. Nah, wudu mustahadah tadi ngapa? Wudu mustahadah tadi istibahatis salah nang pertama tadi ngapa menutupinya Pak ya? Nah, gitu. Nah, walau lam yasa' zamal inqita'adatal wudu wassalah sallat biwudu'iha. Nah, seandainya ini terbiasa ya stop darah, cuman masa stop, masa jeda berhentinya tuh himai kada cukup berwudu dan kada cukup sembahyang barang 5 menit ada keluar darah. Nah, ini membujur silisil baul, membujur silisil dam atau mustahadah. Ini yang aslinya kayak apa itu hukum? Salat biwudu, bersembahyanglah menggunakan wudu mustahadah. Ngapa? Istibahatis salah. Detek. Walau imtadda zamanu bihaitsu yas'u ma dzukir wa qad shallat bi wudu'iha tabayyana butlanul wudu wassalah. Seandainya panjang masanya, masa keluar darah itu panjang. Masa inqita' tadilah panjang. Bihaitsu yas'u ma dzukir, sekira-kira cukup apa yang disebutkan. Nih darah keluar orang mustadah. Stopnya itu imtadda zaman, panjang masa inqita putih. Tapi situ kan bingung. Zaman inqita. Panjang masa stop putusnya tadi. Nang panjangnya tuh ya sa'uma dzukir, cukup nang sudah disebutkan musannif ngapa sih? Berwudu lawan sembahyang. Tentu saja belum berwudu membersihkan kan, lo membersihkan vagina. Kemudian imam membersihkan vagina, selawat ganti sudah kan? Berpakaian, bebejo, menutup aurat, betutup, beuduk, lalu sembahyang. Ya anggap 30 menit selesai itu teh. Nah, stopnya itu 30 menit. Waqat salat biwudu'iha, tapinya sembahyang menggunakan wudu orang mustahadah. Listibahati shalah dia bayar. Tabayyana butlanul wudu, maka batallah, jelaslah batal wudu dan sembahyang yang dilakukannya. Kenapa? Karena saatnya sembahyang menggunakan sembahyang dengan wudu wudu mustahadah, sementara saat itu posisi dalam keadaan sehat. Nah, itu tabayyan butlanul wudu wassalah. Paham? Alhamdulillah.
Faslun apa tuh? Idza ra'at daman li sinnil haidhi aqallah. Ini pasal apabila seorang perempuan melihat kaina inya itu darah bagi seorang perempuan yang masuk usia haid aqalla kurang atau lebih, tapi walam yu'abbir aksarah lam yujawisu fa kullu haidun, maka badan hukumnya haid. Insyaallah kena aku bahas. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.